Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Parey yer, ankor ozordi, mon konmans avek volleyball. Sesel pe esper konfirmasyon si nou'n kalifye pour zwe Commonwealth apre tre bon rezilta de lapar duo Hillary Norris ek Angelique Adeline dan kalifikasyon pour sa zwe ki ti pe fer Sierra Leone. Performans Sesel dan zot premye partisipasyon dan sa tournwa kalifikasyon i en meday bronz ki fer Sesel in fini trwazyenm Lafrik. Norris ek Adeline ti retourn dan pei tar apremidi e nou lekip ti rankontre zot lo zot larive. Lekip beach volleyball Sesel, lo zot larive ozordi apremidi kot Erport Enternasyonal Pointe Larue, konpri Angelique Adeline ek Hillary Norris. Lo zot larive pour en lakey spesyal ti Minis pour Sports, Mitcy Larue, son sekreter prensipal, Fabienne Palmy, ek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sport, Giovanna Rousseau, enkli bann manm Federasyon Volleyball ki ti konpri Chairman, Msye Ronald Wong. Sa de zwer beach volleyball ti'n zwe en total sis match kot sa kalifikasyon pour zwe Commonwealth, e sa de zwer ki anrezistre avek klib Praslin Girls ti pe zwe pour premye fwa akote kanmarad letan ki zot ti ranport en meday bronz. Adeline ek Norris ti'n bat Maurice 2-7 lo 1, 21-17, 18-21 e 15-9 dan play-off pour trwazyenm plas pour zot ranport sa meday bronz. Zisteman, sa ti en revanz pour lekip Sesel apre perdi 2-0 dan bann match round robin. Sel viktwar Sesel sa staz pour ed zot fini katriyenm lo klasman ti kont pei organizater Sierra Leone, 2-7 lo 1, 21-18, 14-21 e 15-8. Sa ti dan dezyenm lazournen. Apre perdi dan semifinal 2-7 lo 0, 21-13 e 21-10 kont Rwanda, Sesel ti al zwe sa match trwazyenm plas ki zot ti bat Maurice. Konpetisyon ti en pe tough, selman nou kontan nou'n reisi kapab ganny at least en meday bronz pour premye fwa partisip dan konpetisyon beach volleyball. Mon fyer ek sa rezilta ki nou'n anmennen. Pa ti pe ekspekte, me selman in arive, nou'n gannyen. E letan zot get zot bann adverser ki zot in zwe avek, zot krwar ki nou napa, ki zot, zot annan konmsi? Zot, parey sa bann fiy Rwanda, zot annan 8 an depi ler zot pe zwe kanmarad, e nou, nou de Hillary, i premye fwa nou zwe kont obor kanmarad. Zot zis annan plis sa, like, eksperyans, plis teknik. Pour premye fwa ki Sesel in partisip dan kalifikasyon zwe Commonwealth, rezilta in enn tre bon. Well, mwan, fransman, mon kontan sa sport mwan, beach volleyball. Selman mon pli kontan indoor. Selman si pou deside, mon pou napa en desizyon pour mon kapab fer la, en. Enjoy en pe dan toulede pour le moman. Wi. I reprezant en gran keksoz. Parey ou vwar, kominote Sesel antye, mon krwar, i merit kontan avek sa rezilta. Federasyon Volleyball Sesel, lo son kote, in dir ki sa rezilta i donn plis lankourazman pour fer plis pour beach volleyball devlope Sesel. Letan nou pe konmanse lannen prosenn, nou pa pe konmans non selman avek bann adilt, nou pe konmans avek lekol. So, in a way, nou pe antre dan sa gran rezervwar, pe kriy dimoun ki anvi fer zis beach volleyball, spesyaliz dan beach volleyball, en fason ki disi 5, 6 an, nou ava annan nou expert dan beach volleyball. Nou pa bezwen fer toulede. Me malgre sa bon rezilta, trwazyenm plas dan kalifikasyon, sans Sesel pour kalifye pour zwe Commonwealth i minim. Bann rating ki bann dimoun i annan, bann gran pei, i riske donn nou en pe latet fer mal, me nevertheless, avek rezilta ki nou'n fer, mon krwar nou kontan. Si zanmen nou kapab ganny le wild card, i pou pli bon pour nou ankor. Anfet, ozordi i dernyen zour ki bann organizater pou pran sa desizyon final e konsider bann rezilta ek lezot kriter apropriye pour selekte bann pei Lafrik ki'n kalifye pour Commonwealth. Antretan, federasyon pe mazin organiz en lig spesyalman pour beach volleyball apartir 2018. E lemonn, lotorite sportif vin deplase pour vin zwenn sa bann dimoun isi airport. E pour nou dan volleyball, se first step ki nou'n fini fer. Parey nou'n deside, lannen prosenn, tou le dernyen dimans lafen di mwa, nou pe cancel 6 kont 6, nou pe al konsantre lo beach volley. Savedir, beach volley, starting next year, i pe antre dan son lig, avek tou son bann kalite sistenm knockout, avek tou bann dimoun ki anvi sponsor. In fini antre dan nou sistenm prezan, ki nou pe al konmanse avek beach volley, en sistenm throughout the year. Aprezan, bokou lespwar i lo beach volleyball pour kontinyen anmenn meday pour Sesel, e Sesel pe esper vwar son premye sanpyon enternasyonal. Donk, nou a profit sa lokazyon pour dir felisitasyon ankor enn fwa Hillary avek Angelique. E nou reste touzour avek volleyball menm. Premium Spikers in dir ki zot pe vin tou pour sey ranport Lakoup Federasyon e termin sezon 2017 lo en bon not. Dan semifinal pandan wikenn, Premium Spikers i bat Beau Vallon 3-7 lo 1. Pourtan, sete Beau Vallon ki ti byen komanse, letan zot ranport premye set. Pour sa rankont semifinal, Beau Vallon kont Premium Spikers, labitid dan Lakoup Federasyon dan lepase, zot zwenn dan final. Me depi lannen pase avek larive Swim Blue, sa de lekip in bezwen esey lager pour dezyenm oubyen trwazyenm lafors dan volleyball zonm Seselwa. Dan sa premye set, sete sa lekip an zonn Beau Vallon avek bokou bann zenn zwer ki toudswit fer sir zot anmenn en pti pe zot kalite zwe. La, fodre dir en set tre dir menm, me Beau Vallon ki zot ti pe mazin ariv dan final avek zot bann zenn eleman, alor sa se zot ki pran lapros pour zot kapab pran sa premye set. Wi, zot fer li, la Beau Vallon i pran sa premye set 25-23. 1 lo 0, Beau Vallon ti merit reste lo sa kalite zwe, me ler ki bann zwer lantrener James Camille i zis mazinen ki zot osi en plas dan final Lakoup Federasyon pour bon fason termin sezon 2017. Donk la, sa lekip an rouz sete zwe byen e donn en bon performans. Zot kalite i sanz en pti pe konpare avek premye set. Alor la, fer sir ki blok i marse, annan bokou bann zwe rapid ki zis baskil en pti pe kalite zwe Beau Vallon, zot boulvers en pe la sa lekip Beau Vallon. Sa de lekip depi larive Swim Blue pankor ganny okenn tit an 2017. Alors, dan Lakoup Federasyon, ti pran sans pour zot esey tant sa. Alors, Premium Spikers, la, se zot ki anmenn en pti pe zot dominasyon dan sa dezyenm set. E pa ti drol pour vwar zot fer skor ariv 25-19, vedir la Premium Spikers i pran dezyenm set. 1 partou aprezan, sa de lekip ti konnen ki sa ki fer pli byen dan trwazyenm set, tou i posib ki keksoz i kapab fini byen dan zot lavantaz e ariv dan final Lakoup Federasyon. La ankor, sa de lekip pou gard byen sa rivalite, skor tre pros, me sa lekip an rouz ki ti annan en pti pe sa kalite dan zot zwe, anefe avek bann zwer en pti pe pli eksperyanse, la se zot ki pou pas pli byen. Alor, bann zwer Kaptenn Paul Rose i fer sir ki sa dezyenm set i al pour zot, zot pran 25-17 pour fer ariv 2 lo 1. Dan katriyenm set, Beau Vallon i esey tat zot sans pour zot kapab dir zwe pli byen avek bi ki zot krwar sa rankont semifinal pou bezwen desid dan senkyenm set, 16 partou, ti enn tre pros, me ler ki skor i ariv 20-19, la ou ti kapab dir ki sa katriyenm set ti kapab al nenport kote, me la sete lekip avek en pti pe pli bon kalite, konsistan dan zot zwe, e sa ti'n tonm byen pour sa lekip Premium Spikers. Anefe, se sa ki sa lekip Premium Spikers pou fer la dan sa katriyenm set, kit byen zot moral anler, zwe byen e fer sir ki Beau Vallon pa fer zot okenn ditor. Alors, Premium Spikers i boukte zot plas dan final Lakoup Federasyon ler zot pran sa katriyenm set 25-22 pour fer fini 3 lo 1. Si ou get premye set, nou ti devan, apre nou'n fer de trwa fot, nou'n perdi premye set. Me selman mon ti ekspekte pour dir mon zwer, lafason ki nou'n train, zot pou rekipere, e mon ti annan konfidans ki nou pou ganny sa match ozordi. Performans ozordi pa'n tro alaoter. Krwar nou pa'n zwe konman lekip. E nou'n donn sa tim sa game. Se bann pwen war nou'n donnen. Ya, koumsa fini. Sezon pour zot mannyer i ete Beau Vallon? Wi, la se oke, bann zenn zwer ki pe vini la. Krwar lannen prosenn nou a fer pli bon zafer. Final nou pou pran li parey nenport ki tim. Nou a monte, nou a zwe, anefe, sa ki gannyen, i gannyen, sa ki perdi, i perdi. Me selman nou pran li parey, nou pe byen train ziska prezan. Nou a gete ki pou arive. E dernyen match semifinal pour bann fanm ant Praslin Girls ek Mont Fleuri pou zwe sa Sanmdi, le 5 Novanm, apartir 2h30 apremidi kot Gymnase La Promenade. Nou pas lo foutbol aprezan. Dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe pa tro lontan pase, Boileau Boys in bat West Coast Brothers 4 gol lo 3. E an se moman i annan Au Cap ki pe zwe kont Victoria City. Lo kote trwazyenm divizyon, an se moman i annan Pointe Larue Bazar Brothers ki pe bat Mont Buxton 5 gol lo 1. Sa dan kad match knockout pour bann lekip trwazyenm divizyon. Me toudmenm, sa enn match pankor fini. Demen pou napa okenn aksyon foutbol, bann match pou repran Zedi. Dan Lig dezyenm divizyon, 5h30, seleksyon anba 19 an pou zwe kont Real Maldives, e apre 7h30, South Olympic pou fas kont Perseverance. Sa de match pou zwe Stad Linite. Tandis ki Stade Populaire dan match knockout pour bann lekip trwazyenm divizyon, 6 er Veteran Mont Buxton pou zwe kont Mont Fleuri. Nou al lo lanmer aprezan, kot nou vwar konpetisyon lapes. Se sa Vandredi ki 14yenm edisyon konpetisyon lapes La Digue pou fer. Konpetisyon pou konmans apartir 10 er bomaten, son Vandredi menm, e termin 3 er apremidi Sanmdi kot Lasose La Digue. La Seychelles Sports Fishing Club pe demann tou manm ki pou La Digue sa zour pour vin anmenn zot sipor anver bann partisipan. Sa konpetisyon La Digue i toultan enn tre enteresan, e la sirman plizyer varyete pwason i ganny atrape, kot sa lannen bann partisipan, ankor parey labitid, i kapab al lapes dan fon osi byen ki la li trennen. Nou 14yenm ki nou pe fer La Digue sa lannen. Sa lannen nou'n sanz nou format en pe pour allow bann bato ki anvi kit Mahé, pour sorti Mahé Vandredi 10 er. E tou bato pour retourn La Digue Sanmdi 3 er. Sa konpetisyon pou konmanse sa Vandredi e termin Sanmdi 3 er apremidi kot Lasose La Digue. Nou annan nou main attraction ki nou weigh-in, 3 er apremidi, i konmanse lo jetty. Lo jetty nou annan bann latraksyon, bann tent, bann ki pe vann manze, bwar, et cetera, et cetera. Mon demann tou Digwa pour desann, obviously. I annan bonpe dimoun sorti Mahé e Praslin ki pe mont La Digue osi pour sa event. Zis respe marina, jetty, kot bann bato i antre. E tou keksoz pou mars ase byen. E toultan i annan sa retonbe, e sa sirman i al ver kominote La Digue. Sa lannen osi pou parey? Egzakteman. Parey mon dir ou, i nou 14yenm lannen, e 14yenm fwa ki nou pe donate to charity La Digue. Nou pe travay avek DA, avek serten partner osi lo La Digue pour establish egzakteman ki charity nou pou donnen sa lannen. Dan sa konpetisyon La Digue, bann partisipan pou napa drwa lapes serten kategori pwason. Dernyen 5 an, SSFC in konmans en progranm konservasyon an term billfish. Sa enkli sailfish, marlin avek swordfish. So, e nou pe esey eliminate tou sa bann pwason dan nou tournwa. E mon kapab dir ou dan sa lannen la, tou nou tournwa in vin full release pour sailfish, marlin avek swordfish. E i enkli sa enn La Digue osi. E premye fwa ki nou pe fer li lo La Digue. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.